Halo friend, burung unta adalah burung terbesar di dunia. Ia memiliki tinggi hingga mencapai 2 meter, dengan berat maksimal 140 kg. Bisa jadi lo 2 minggu nih. Oke lanjut, karena badan besarnya, burung ini tidak memiliki kemampuan untuk terbang. Tapi, ia memiliki kemampuan berlari yang sangat cepat, hingga mencapai 70 km per jam. Bahkan mengalahkan kecepatan seekor kuda. Kenapa koboi tidak naik burung unta saja ya? Burung ini memiliki tendon yang sangat elastis dan kaki yang panjang dan kuat. Kayak burung bapak kalian ya.